ate-ate nai na kasar, ate-ate nai na kotor, ate-ate nai na zulumat, penuh dengan kezoliman ataupun kegelapan, maka keluar daripadanya yang memecah belah, na gok mambaen parabadaan, na mangincai-incai halak, na mangeceti halak. On sude ate-ate na so ias ma on aya. Ate-ate mula na ias ia be, mula porlu hamu mamboto, na ias do lai ate-atengku sanga inda. Pareso ma sanga aha do na ipardokmu. Anggo Jabat madung marsiolan na ipardokmi, marsimbilan na ipardokmi, baen na madung markarat ma i nangkin paku nai. I toko on ninna pekok, i toko on pekok. On ma, i ma so. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وحده والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المتقين، سيد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إياه نعبد وإياه نستعين، وهو إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وهو نبي المختار الذي لا نبي بعده. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار، على سيدنا محمد المختار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار، عدد نعم الله وإفضاله. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Alhamdulillah, syukur tu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na masih tetap mangalehen rahmat dohot karunia tu hita sasudena, sahinggo di ari sadari on bisa hita kembali melanjutkon programta, i ma mangaji, sanga pe manghadiri pangajian, sanga pe mangkuatkon hubungan silaturrahim, sanga pe mangkuatkon ukhuwah Islamiyah, sanga pe mangajarkon persatuan, sanga sondia ita na mangoluhon inang so marsatu. Arana, i ma so isyariatkon menunaikan ibadah haji, isyariatkon solat berjamaah. Aha do tujuan ni? So senantiasa bersatu ate-ate i. An so marsatu. Syukur alhamdulillah. Arana, goyak pe rohamu di anak boru i, masa pangajian hamu. Goyak pe rohamu di bayo i, masa pangajian hamu. Ulang ben nida ho bayo i son, nga jau isi be. Ai si ia, ulang nimmu da. Ulang ben na mangaji, nga mangaji ho be. Ulang, on ma dalanna. Rupana, an solek moop marsimoopan, pature marsipaturean. Jabat jop roha, ibantu. Goyak roha, ipature. Ulang segan i naron tiang ni masojid i, batasan irumbakkon, inda be ado ipature. I ma so ro istilah ni halak Mandailing, manguaning ia, puji, bantu, sega, pature. Manguaning ia, puji, bantu, sega, pature. Puji. Baen jolo lagumu, i ma lagumu. Puji, bantu, sega, pature. Puji, bantu, sega, pature. Jabat da boi ipuji ibantu, mula sega ipature. Na adong beda sadeges-deges ni batil i. I ma na deges i. Na kedua, salawat salam tu Nabinta Nabi Muhammad afdalus salatu wassalam. Mula marsalawat tu Nabinta, martamba odong ni roha niba tu Allah, martamba odong ni roha niba tu agama on, martamba odong ni roha niba tu daganak niba, martamba odong ni roha niba tu keluarga niba, martamba odong ni roha niba tu halak na lain. Sude madeges, malambok, mabisuk. Berarti mula na bisuk dope, na hurang do i solawatna tu Nabi. Ima i sidokkon Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Hai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu kepadanya dan bersalamlah kamu kepadanya. Harani aha? Salawat i adalah merupakan kelepasan sian Allah ima di dalam kubur, salam merupakan adalah syafaat sian Allah Subhanahu wa Ta'ala ima di akhirat. Tujuanna adong di kubur, tujuanna adong di akhirat. Tujuanna di ujung do, inda ge sannari. Ima sidokkon Allah Ta'ala, "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Ujung nai do na porlu di ho ningia. Songon dia ujungna? Alak na ringgas membaca salawat, sejahtera di dalam kuburnya. Alak na ringgas membaca salam, dapat syafaat saulak on, ima di hari akhirat. Ima saulak on di akhirat, marsioban ma i, ilehen ma i catatan amalna, adong ma i notesna masing-masing, adong ma i buku harianna, iligin ma di buku harian nai, sanga na bahat marsolawat do iba. Sanga na bahat marsolawat. Ulang tongkin na i ro panyosalan dung di akhirat i le. Nda tola, sannari ma inang pabahat marsolawat tu Nabinta. Mula ringgas iba marsolawat tu Nabinta, mabahat celengan-celengan nia, mabahat simpanan nia, mabahat istana nia, mabolak sinadongan nia saulak on di hari akhirat. Ulang lupa, sanga i dia sajo, pabahat marsolawat. Harana marsolawat on, nangkon pe marniat iba marpaha do. Nangkon pe dot ate-ate marpaha do. Sambil manonton pe ho marpaha do. Ima hebatna solawat on. Sambil lale pe ho marpaha do. Tianggo marzikir ko, inda lale ate-atemu, marzikir ko lale ate-atemu, inda bana. Inda bana, wajib akkon diingot Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allah ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mula baca salawat inang sonang roha. Lupa bage iba di utang niba i. Sonang roha. Ima hebatna salawat tu Nabi. Hum diingot Nabinta sonang roha songon i. Pamatang niba pe margoyang-goyang. Allah ningia. Ima na idokkon yataladzadzu bit ta'ah. Ima mula bahat salawat, martamba ketakwaan, Jabat adong ma takwa i, na idokkon takwa, idokkon Imam Muhammad Hafiz, manguan ia, yatalazzazu bit ta'ah. Mereka itu akan berlazat-lazat dengan ketaatan. Jabat sedang marbuat taat iba, jabat sedang mar la ilaha illallah iba, ima sude ba, la ilaha illallah. Adong deba na nia, la ilaha illallah, ilaha illallah. La, adong de soni, adong. Ling-ling kau ma parzikir kan? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah. Yatalazzazu bit ta'ah. Berlezat-lezat kali dengan ketaatan. Nangge baen nangkon songoni, te ima ketakwaan i. Jabat dung ro takwa i, jabat dung lembut ate-ate i, lambok ma i sude, momo utukon ninna. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ima so bagen mutuk ulu i. Arani adi, na sedang berlezat-lezat di sude dalam ketaatan. Jamaah sekalian yang dirahmati ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qisasul Anbiya, carito ni nabi-nabi, na bahatan ayah umak carito, dicaritohon Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran. On sude sebagai ibrah, sebagai peringatan, sebagai na paingot ita, sebagai nasihat. Asi do icaritohon Allah Ta'ala, ima tu nabinta carito ni nabi-nabi sebelum nabinta, mulai taligin ayat suci Al-Quran banyak mengandung cerita. Mulai taligin ayat suci Al-Quran, kebanyakan dia mengandung cerita-cerita. Cerita yang terjadi sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus menjadi seorang nabi. Carito ni Nabi Yunus, carito ni Nabi Adam, carito ni Nabi Ibrahim, carito ni 25 rasul adong sude di dalam Al-Quran. On ma inang porluna marcarito. Na porluan marcarito. Ima ho pelek caritoon do ompungmu na jolo da bo amang, mula songon au carito ni ayah tile, ompungmu na jolo di tahun 1919. Ke ma ipangido ia tanda tangan ni kuria manambin. Sahinggo itandatangani ma kaluar ma Nasution sian Pagar Gunung, ima manuju Batang Angkola ninna. Uida dope na surat nai. Idokkon ma taon sai ma mipinda rupana. Kan, umur ni ayah pada saat i idokkon ia 13 ari. Ioban ma ia pinda mardalan sampe torus tu Huta Holbungan. Icaritoon ia ma i sude, songon dia kisah-kisah sejarah ni pardalanan ni alai. Aha ma guna ni sude? So lek diingot sanga ngon dia iba. Na jolo kehe ma i koumta i, adong na tu Simangambat, adong na tu Tarumbi, adong na ngon Batahan, adong na tu Sipolu-polu, adong na tu Pintu Padang, adong na tu Kampung Losung, adong na tu Gilugur di Medan ninna ma. Adong ma di Medan sada ulama na ngon Pagar Gunung, ulama nahu gorarna, si Nahu do ma goar nia, marsiajar di Kodah na jolo. Ima ra ni hebatna. Jadi aha do guna ni i? Yusabbita fuadak, anso totop ate-ate niba, oh boto, rupana bayang lek alak keturunan na ra mangaji do au. Ni roa ma deba kadang. Ompungmu na jolo marsiajar ma i di Syekh Sulaiman Al-Khalidi, mardongan ma ia dot Syekh Mustafa Husein, mula lewat nangkining Syekh Mustafa Husein, lewat anak nai na biasa do i marmodom di bagas taon. Ningia bagen ma. Jadi sude na songon i nan kisah-kisah i marguna di diba, marguna di anak niba. Ulang perasaan niba gunungan di dia munakon boto-boto carito na jolo. Akhirna nga adong na iboto nia. Icaritoon do sude, na idokkon sejarah, na pade dot na so pade pe icaritoon. Na idokkon sejarah. Ima so idokkon ia al-qissah, na idokkon at-tarikh, ma yahtamilul kadzib was sidik. Adong di si gabus, adong na peto. I do na idokkon carito. Jadi marcarito do iba tu daganak niba. Ida na dokkon definisi ni ade. Definisi ni carito. Bahat segala carito tong kan. Adong carito i gabus, adong na so gabus. Adong na benar. Aha do guna ni i? Mangkuatkon jiwa ni daganak niba i. Mangkuatkon jiwa ni daganak niba i. Contohna, mula kisah-kisah ni ulama-ulama na jolo, ibaen kalai di bagas ni alai inang asli do langa marpagar dor bagas ni alak Arab sude. So marpagar, inda tola kaluar ngon pagar sebelum dewasa. Tejabat dung masa sikola baru tola kaluar. Pendidikan do i na ilehen ni alai. Arani aha, so ulang ibege daganak i sanga aha na ibege nia. Ma ibege ho, mocom obar ni daganak i, inda iboto ho sanga idia dapot ia. Na sonjung diajari ho kalimat i, malo ia mandokkonna. Aha mantong na idokkon nia, ulang dokkon babe. Ulang dokkon be. Ulang dokkon-dokkon. Kadang ngiluan iba page-pagena. Arani aha, ibege ia ngon dongan nia. Ngon dia do dapot ia on, ngon dongan nia. Songon i ma hebatna alai manjago daganak ni alai, inda mardongan sampe umur sikola. Adi pendidikan tarbiyah. Jadi Nabinta Nabi Muhammad pe, bo pe ia seorang nabi, ilehen do tarbiyah, ilehen pendidikan. Idia ma pendidikan na ilehen ni Allah Subhanahu wa Ta'ala i, ima Qisasul Anbiya, kisah ni nabi na nabi. Dapot pindamu? Tak mamilasan kamu ni waktu. Oh, dapot do, ubat dope te. Sahinggo mulai bege Nabinta adong dirasoi ia naron kisah tu sia ancit dilala ia, na got dibunu ni halak ia, na ikojar-kojar ni halak ia. Sahinggo icarito ma tu sia carito ni Nabi Ayub, songon dia penderitaan ni Nabi Ayub, iracun iblis, iracun setan, anak nia sude iracunna, sude kobun nia ona tutung, sude binatang ternak nia habis sude, nga adong na adong nia be. Sian na adong, nga adong na so adong nia. Ulang ko heran i, on bayo ibaen nga adong na adong nia be, nunga kayo ni na jolo nia. On nga adong be nia. Nabi Ayub dope inang. Nangkon jabat dongkon songon i tu sia, ia nga nabi ia, nga ise ia. Lek ro ia mangaji, alhamdulillah, Nabi Ayub seorang nabi. Sude nga adong na so adong nia, ia na kayona. Ada boru ni dua, bayo i sada ma i do. Ima, ada boru nia dua, bayo i sada ma i do, nangkon keceti. Nah, akan tetapi, habis sude, habis kobun nia bolak, binatang ternak nia bahat, daganak nia gok, bagas nia godang, on sude ihutur ima iblis. Manguji ia ma daon da, manguji keimanan i, manguji keimanan. Idia ganan ni iman on, idia ganan ni nur on, di dalam hati. Ima sidokkon Allah, liyusabbita bihi fuadak, anso totop ima ate-atemu. On ma na porluna ita pature ate-ate. Mula ro cobaan tu na una bunu tu nabinta, icaritoon ma nabi, ise do nabi na una kojar-kojar inang? Nabi Musa, tu ginjang on inang, na umroh i, tu ginjang on. Nabi Musa, Nabi Musa alaihissalam, ona kojar-kojar. Nabi Yunus alaihissalam, itolon gulaen. Ho ise unjung manolon ko? Madong ma unjung manolon ko inang? 40 ari Nabi Yunus di bagasan boltok ni gulaen i. Golap. Golap ni boltok dope, golap ni lautan dope, golap ni borngin dope, tolu kegelapan iraso ia. Apabila na marzikir ia, opat kegelapan iraso ia. Akan tetapi, arna zikir nia tu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sahinggo torang dilala ia sude, sonang dilala ia, isi ma ilala ia na paling sonang. Songon dia ningia di bagasan ni kulambu, inda dong marguna, inda dong na mangganggu ia na marzikir. Ima sude bolak na marzikir i deba, ibaen ia di bagasan kulambu. Ima sude bolak na markhalwat, na marsuluk i di bagasan kulambu. Songon dia dei, so satu pikiran i. Anso satu pikiran i. Tokkin nai marlojong ni roham ulok di jolo, unang mabiar do ho i. Sanga mamolus anak boru di lambungmu, unang mabiar do ho i. Ima sude usahona dei sannari, sanga songon dia anso totop ate-ate niba. Dung i ma itaida, di saat menek nabinta, ketika di Saqifah Bani Sa'ad, inda, ketika di Qabilah Halimatus Sa'diyah, ketika isusuon nabinta, ketika isusuon nabinta ima di negeri Taif, adong ma na ro malaikat dua halak, ibola alai andora ni nabinta, ibuat kalai ate-ate nai, ibasu alai sias sude, ipature songon dia so ias. Ulang adong disi na marlomlom-lomlom, ulang adong disi na mangkotor-kotori, Idia ganan ni setan, idia ganan ni iblis, ganan dope da. Iela ma i sude. Nda dong na tola ro tusi rayuan-rayuan dohot bujukan ni setan. On ma. On ma porluna pature ate-ate. Aha ma na ipamasuk tu bagasan ni ate-ate ni nabinta? Ima hikmah, ipamasuk ma kekuatan. Kekuatan got mangua, got marsuo dohot Allah. Na marsuo dohot Allah on inang inda ke sembarangan, inda momo. Inda bisa i. Ulang isangka na momo nda boi marsuo dohot Tuhan i, na momo do na sumbayang, inda momo i. Baen maol nama ya, anggo na got dohot ate-ate niba, sumbayang dohot ate-ate niba, ima so na maolan do i na sumbayang i. Anggo dohot ate-atemu da, maolan do i. Ima so ligi ma, anggo na momo gari, na momo do halak i sude sumbayang. Marsumbayangan do i sude, padat di masojitan, akan tetapi na maolan. Harani aha? Inda ipaias ate-ate. Nabinta sendiri ipaias ate-ate nia, ibola andora nia. Ketika di Moka ibola andora nia, got Isra Mi'raj menghadap Allah ibola andora nia. Aha do i? Mempersiapkan kekuatan menerima wahyu. Idia ganan ni wahyu i, idia ganan ni Al-Qur'an i, idia ganan ni nuru i, idia ganan ni nuru i, nur cahaya i, wahyu ni Allah i, puadak di ate-ate ni nabinta. Ison ma da pandokkon ni Tuan Hutabargot, on ma da sarang nai ningia. Ison ma sarang ni nur i, ison ma sarang ni cahayo i, on bo ate-ate on ningia. Ulang dokkon-dokkon ningia, buseng dope dor. Na dor ningia anggo Ompung Hutabargot, ulang dokkon-dokkon. Ona tangkup kita non. Ningia di. Mabiar di ona tangkup i. Maksudna di, bahaso na kadang inda tola, kecuali waktu mangajar, waktu mangajar tong, ganan ni Tuhan i on bo, ningia. Marganan do langa ni Tuhan i, kan ningia halak na lain buseng ma na ro ni. Ima da so ro kalimat nia i dor untuk marhati-hati harana i'tikad na i bagasan ni ate-ate on tentang ketuhanan on, tak ubahnya bagaikan menegakkan benang basah. Momo do pajongjong bonang na nga inang, na maraek. Maol, maol do i, songon i ma pahamna, maksudna. Na i'tikad ahli sunnah wal jamaah i bagaikan memandang kutu di dalam kapas, idao do apas, kombang ma apas, sagodang ni karung apas. Tia adong utu i bagasan an, kira-kira 10 senti, dapot ko do i? Na maolan i so dapot. I bagasan do tong, te nida, te inda dapot. Nida do te inda dapot. Ai ma. Jadi, ima na idokkon i'tikad na i bagasan ni ate-ate i angkon marhati-hati. Jadi, ate-ate on ganan ni nur, ate-ate on ganan ni wahyu, ate-ate on ganan ni segala kebaikan, ganan ni segala kebaikan. Ima dung dibola andora ni nabinta, sahinggo masuk ma kebaikan i, ipayakkon ma tusi wahyu ni Allah, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Ro ma nur, ro ma cahaya. Akan tetapi, sian hebatna ni aroro ni wahyu on, nabinta sangat lemah sekali. Mabiar, na so unjung ma tong tarjadi tusia, tarjadi tusia ni roamu. Na so itanda nia ma sanga ise na ro on, lalu nga itanda inang, marlojong ia ngon gunung an. Turun ma ia inang ngon gunung an, 6 kilometer na marlojong on da inang. 6 kilometer na marlojong on nabinta. Sahinggo dung 3 kilometer, itatap ia ma. Bia do luai, maro ma luai. Tatap ia sude, sanga ro dope na manyampeon wahyu tusia, itatap ia. Inda nida ia. O, nangge ro be ni roa nia. Pala itatap ia tu langit ninna. Ma ipatidaon malaikat Jibril ia, memenuhi langit. Te na boto ia na malaikat bai. Inda boto ia na malaikat i, te ma nida ia. Ma nida nabinta, sayap ni Jibril i, sada dope na nida, tapi memenuhi langit. O inang ni roa nia. On dengkang ningia, Abu Jah ningia halak Mandailing. Abu Brakasmu ningia halak Sipirok buseng da. Akhirna, na satak ma donganan do. Marlojong ia mardipur, martamba biar buseng ma ilala ia. Jat na mabiar inang maklum ma ho tile. Jabat halak na mabiar maklum ma ho. Songon na sadari, ketika banjir di Holbung kan, banjir buseng da bo di yayasan ta na sadari. Au ke mangaji, jam 1 ma so mulak. Pala lalu au tu pangajian, inda na bisa turun motor be. Inda bisa turun masuk motor tu lokasi ta be. Harani aha, ma sameter aek. Ma sampe tu mimbar i. Mabiar do tobang-tobang rohangku. Akhirna telepon ma jabe, nda roa be, patur jo tobang-tobang on, ningku, ala na manabui tobang-tobang ma inang tu masojid tingkat dua. Te ia pe danon nia pe mamaraek sude, baju nia pe mamaraek, adong ma ninna-ninna di bagasan ni pondok i. Aming adong na isi petugas sude rap do tau. Rap do tau sude panjau kantor i, kosong yayasan i. Akhirna ibodo ma ulala roa i. Adong na tobang-tobang pe na ipature ma sude na godang-godang. Godang i sit kamu ison. Nda dong kuida si mokmok godangna. XL, XXL. Ima so boto XXL. Ho XL dope na isonan. Anggo ia XXL. Tolu X na. Ai ma. Na itogu na iangkat ma inang i. Na maraek-aek ma si boto ho i, mangan, na udah ko jolo mangan ningku. Te na maraek do sude ningku. Salo si jolo sude tu ginjang an. Akhirna ke buseng ualap indahan opat bungkus. Nga bahatan ke amaya, nangkon beda baya be anggo na sotik naron, nangkon be. Lalu na ipangan kalai buseng. I buseng ma. Alhamdulillah. Alhamdulillah sadari i, itadahankon do i di alai pada saat i. Jadi jemaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Nabinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mabiar ia. Ilojong ia ma tu bagasan. Lalu tu bagas, na ponting disi be ilojong ia ma tu kamar i. Zammiluni, zammiluni. Zammiluni, zammiluni. Ya Khadijah, ulosi au. Ulosi au, mabiar au. Ya Khadijah, ulosi au, mabiar au. Itutup ia do mangkuninna, ulosi au ninna. Harana alak na mabiar kan itutup ia do mata ni. Oni ma. Akhirna, ya Muhammad. O Muhammad, ho na denggan roha do ho. Alak na berbuat baik, alak na jop ro ni masyarakat, na ra marsatu, dohot pemuda, dohot pemudi sude. Denggan do ho, pade do ho, ipature ho do masyarakat. Na idokkon ni alai do ho Al-Amin, orang yang terpercaya. Inda kan na dong dabo na ra mandokki ho. Inda kan na dong dabo na ra markhianat tu ho. Tenang ma ho, ison do au, oson so kaol ko nia. Ikaol ia ma da tong da. Nda hejop roha ma ia ikaol no. He? Nda jop roha ma i. Ikaol ia do lang abangku ning ia. Na mango do lang abang. Ise nangkin mangkojar-kojar abang. Ulang mula maroban motor da abang, palan-palan do. Mango lang abang. Tartuktuk abang, idi na mancit di susu ubati ning ia. Idokkon ia Ramson, tenang do ho ayah i. Tenang ma tong. Ulang songon anak boru i, te tong udokkon do di ho, ulang pardongan-dongan i, deges-deges ho, pade-pade ho ningku do nangkin dos ke ho na pade ho, so dia ma ho so ra pade, ning ia ma i tile. Ai gara-gara ia do deba, anggo Siti Khadijah ma nia, ya Muhammad, son do au. Son, oson, parsandar ko tu au, ulang ko mabiar, son do au, nia. Tenang, ibaen ia Nabinta. Tenang, ibaen ia Nabinta. Harani aha? Ise ma na parjolo? Ah, langa na mangua. Ro do bo songon on, songon on ning ia. Oh, isap ilojong Khadijah. Ilojong Khadijah tu uda nia. O uda, adong songon on, songon on na ro tu suamingki ning ia. Oh, rangku namus do i ning uda nia on, si Naufal. Namus do i, namus. Aha do namus on uda, malaikat na ro na jolo tu nabi-nabi. Mungkin i do na ro tu alaklai mi ning ia. Akhirna ilojong Khadijah buseng, yakin ma ho malaikat do i ning ia. Mariman langsung Khadijah. Ise ma na pertama mariman di dunia on? Khadijah. Langsung mariman ia. Itarimo ia agama Islam i. Adaboru ma na pertama manarimo agama Islam i. Adaboru ma pertama na marjuang tu agama Islam i. Adaboru ma na pertama manjongjongkon agama Islam i. On ma dabo inang hebatna adaboru on. Ima so kadang da ima, ah, anggo tuan na lomak, na umak-umak ma i do, o, murid ni, ning ia. Na umak-umak ma ning ia murid ni. Na iboto ia umak-umak i do na mamparjuangkon agama Islam. Umak-umak i do na manjongjongkon agama Islam. Umak-umak i do na pertama manarimo agama Islam. Na mamparjuangkon daganak-daganak i ise do i, umak-umak, anggo ayah-ayah. Gari mate ho na jolo inang parjolo marsarak-sarak anakmu. Untung ma na ho parjolo. Baen na parjolo do alaklai mi tong nga marsarak-sarak anakmu, ijago ho sude. Te anggo gari parjolo ma ni rohangku boto umak nai. O dabo amang, ke ma ho dot amangborumu. O dabo inang, ke ma ho dot borumu. So ke aru tumang baru ini mu mai tile. Ide yang gohong. Ima so sinahebatan fungsi ni adaboruon, kehebatan ni adaboruon, nur ni adaboruon, nur ni uma-uma on adalah kemajuan agama Islam. Diparhetongkon do on di dalam agama. Harani aha? Na parjolo manarimo agama Islam. Baru ise, ro buseng manarimo agama Islam i, na kedua, ima orang yang paling tua, itulah Abu Bakar yang mempunyai hati yang selamat. Kolbun, hati, ulul albab, yang mempunyai akal dan pikiran. Na ra pade madung ias ate-ate nai. Harani aha? Ate-ate na porluna. Harana mula ate-ate na pade na ias, kaluar ma ngon i kebaikan-kebaikan. Mula na ias inang ate-ate nai, maka keluarlah segala kemuliaan, keluarlah segala ketakwaan, keluarlah daripadanya segala kelemahlembutan, keluar ma sifat-sifat na pemurah, keluarlah kata-kata yang lemah lembut, keluar ma ima sifat kalimat na selalu manyatuhon halak, keluar ma kalimat na selalu mempersatukan halak. Tai anggo ate-ate nai na kasar, ate-ate nai na kotor, ate-ate nai na zulumat, penuh dengan kezoliman ataupun kegelapan, maka keluar daripadanya yang memecah belah, na gok mambaen parbadaan, na mangincai-incai halak, na mangeceti halak. On sude ate-ate na so ias ma on aya. Ate-ate mula na ias ia be, mula porlu hamu mamboto, na ias do lae ate-atengku sanga inda. Pareso ma sanga aha do na ipardokmu. Anggo jabat madung marsiolan na ipardokmi, marsimbilan na ipardokmi, baen na madung markarat ma i nangkin paku nai. I toko on ninna pekok, i toko on pekok. On ma, ima so porlu paku na deges. Harani aha? Na pakuon on nangkinin adalah kayu na karas. Jadi jemaah sekalian rahmati Allah, untuk mempersiapkan hati yang lemah lembut, hati yang bersih, kita harus memperbanyak zikrullah. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Bukankah dengan berzikir mengingat Allah itu akan dapatlah tenang ate-ate niba? Inda por langa rohamu inang tetap ate-atemu i? Inda jop langa rohamu martamba cintamu tu Nabinta? Inda jop langa rohamu martamba cintamu tu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Por do rohamu totop ate-atemu? Banyakkan zikrullah. La ilaha illallah. La ilaha. Makanya ketika itanya sahabat ima Nabinta, mangua ning sahabat, "Ya Rasulullah, kaifa nujaddidu imanana?" Songon dia ma pature, songon dia mambasu, songon dia pature, songon dia mangusa. Harana kadang ra do iman on kotor-kotor, ra jabat kotor baju niba songon dia mamasuna, jabat kotor baju niba songon dia mamasuna, kotor baju sipatu niba songon dia mamasuna, kotor alaman niba songon dia paiasna, sude angkon dia paias, sude angkon na ipaias. Iman kami ini, ya Rasulullah, kaifa nujaddidu imanana? Bagaimana kami membersihkannya? Mangua ning Nabinta, "Aksiru min qauli la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Ima ibaca. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ulang lupa, ate-ate ni ise ma na parjolo manarimo agama on? Perempuan. Ate-ate ni ise ma na parjolo mangadu na got mangaji on? Perempuan. Adaboru do na jolo mangusulkon mangaji on, nda mangaji langa ita tuan, nda tabaen langa pangajian, lek na mambangun bagas ma ning kalai, tabaen antong ningku. Adaboru do na manarimo nangkinin agama on. Hamu pe alaklai, adaboru do manarimo. Kan i do manarimo. Tarimo ia ho di bagas, ima sangkon ia jo sude, sude adaboru do. Jat na dapot nga adong adaboru, ijalaki ho ma adaboru mi. Ulang na jalak, jalaki do. Ko dijalak, ijalakan, so adong mardahan jo. Daripada awak na lain mardahan jo, bia ma roham. Tajalaki na jop roha ni anakmu, na giot di anakmu, ra muse pature ho. Ulang niatkon got pature ho, bia do, niatkon got marbakti tu ho. Songon i do i. Anggo niatkon ho got marpature ho, na ro denggan nai. Songon dia do ma so adong martamba amal niba, martamba pahalo niba. Harana anggo ketika adong adaboru niba, martamba do pahalo ni sumbayang niba. Ti anggo nga adong adaborumu, ulang sangko martamba i be, i ma pe nga deges ko be. I ma siboto, jala dung maninggal adaboru niba, i ma pe na deges iba be. I ma sidokkon ia, degesan na ripe. Jat nga adong ripemu, jalaki ripemu. Ulang got ho sajo tusi, marsiol-siol ma i. Harani aha, ingot ko ma di daganak i. I ma i. Anggo uma-uma on do nga na ingot kalai ho i. Jadi jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti adaboru adalah pemeran utama di dalam perkembangan Islam. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-qalbu nurun. Ate-ate i adalah merupakan cahaya. Nurullah, cahaya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idokkon Syekh Muhammad Hafiz, guru nami on di Solatia rahimahullahu ta'ala, manguan ia, nurullah yataladzadzu bihi ta'ah. Bisa marsonang-sonang. Nurullah yataladzadzu bihi ta'ah. Dengan nur ni Allah Ta'ala i, marsonang-sonang alak i dohot ketaatan. Jop roa ni nai, ke alai, ke tale-kele takziah ningia. Maninggal amangboru nia, jop roa nia na kehon takziah. Laos ke sumbayang ibege azan ma waktu, jop roa nia na laos sumbayang i. Jop roa nia na laos got marbuat baik i. I ma sidokkon para ulama, tanda ni amal na martarimo, tanda ni amal na martarimo, tanda ni kebaikan na martarimo, tanda ni amalan na martarimo, jop roamu. Por do roamu iboto ho, na martarimo do lai amalkon sanga inda ni roamu. Por do roamu i? Por. Mula por roamu, jop do roamu nangkin na ke i? Jop. Anggo jop do roamu, insya Allah na martarimo ma i amal ibadah niba i. Ara i ma didokkon ate-ate na deges i, ate-ate na ias i, nurullahi yataladzadzu bihi ta'ah, maka berlezat-lezat mereka dengan ketaatan. Na maramal on angkon na jop do roa. Bope na ipaksa, ipaksa anak boru kita, weda, oida, ngot boho, so ulang terlambat kita. O, umak ni si anu. Arana ulang eda sajo dokkon tu sia. Umak ni si anu, dokkon goar ni pompu nia i, Ompung Sarga. O, umak Sarge nimmu. Arana kadang sude do deba, mulai ingotkon naron goar ni anak ni singkat i, na jopan ma roa ni. On ma, jalaki na jop roa nia. Jalaki na jop roa nia. Jalaki na jop roa ni alak i. Anggo kira-kira na sogot jop do roa nia di ho nangkon dokkon kalimat i. Nangkon caritoon, caritoon i. Anggo mambaen na goyak do roa nia jo. Olo. Ape nangkon caritoon jau na goyak roamu jau. Sip ko soni da. Olo. Nangkon caritoon. Na goyakan roaku jo ayah nia. Te sandara na jop roaku tun motar do au i. Nda tong motar anu roamu ayah i. Na lewat ayah na goyak roaku tu ayah. Sandara na jop roaku. Ulang roaku. Sak roaku tong. Olo. Nga bot na kadang marbeda bahasa on. Jop ni roa on kadang marbeda tile. Olo. Iyo, banya molo cogot guli on roangku ma i. Au tong raja parmangan, iya sajo get kumangan de memang. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, di saat Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam madung manarimo wahyu, imuluan ma hijrah ni Nabinta. Ise ma ioban Nabinta? Yang mempunyai hati. Ise ma i? Hati na selamat, na kuat imanna, sahinggo itimbang gari iman ni bayo on, itimbang gari iman ni bayo on dohot iman ni ummat ni Nabinta sude, boratan iman nia. Ise ma i? Abu Bakar. On ma dongan Nabinta hijrah. Sahinggo di pardalanan mabiar ma Abu Bakar. Harani aha? Gua Hiro, gua Suri, parsimonjapan ni Nabinta dohot Abu Bakar, on ma barat na mejaon. Adung. Idia ma gua Sur nai, indon ma, di antara ni mejaon dohot karosi on. Ison ma parjongjongan ni alai, ganan ni Abu Bakar dohot Nabinta. Sementara alak kafir Quraisy i madung di batu na godang on, di meja on, ma i ginjang nai alai. Sahinggo ning Abu Bakar, "Ya Rasulullah, lau ahaduhum yanzuru ala aqdamihim la ra'ana." Sakirona iligin kalai pat ni alai, sakirona maligin pat ninna, nida ia ma hita ya Rasulullah. Harani biarna ilala Abu Bakar, "Ya Rasulullah, mendit kalai," nia. "Ndi pat nai," nia. "Anggo iligin kalai pat ni alai pasti nida alai ita." Motar Abu Bakar. Mangua ning Nabinta, "Ya Aba Bakrin, ma ra'yuka bisnain, wallahu thalithuhuma." Wahai Abu Bakar, songon dia do le pandapotmu? Adong dua alak na sedang bersembunyi, wallahu thalithuhuma. Yang ketiga adalah Allah. Adong na patoluhon di antara alai ima Allah. Mabiar dope hulanga, motar dope hulanga, marsak dope hulanga. Ita dohot Tuhan do ita. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Ulang ko mabiar, ulang ko motar, ulang ko sak rohamu, Allah bersama kita. Nia. Akhirna tenang Abu Bakar. Ima perluna kalimat-kalimat na lemah lembut. Ima so perlu kalimat-kalimat na pade, kalimat-kalimat na deges. Aha tujuanna? Liyusabbita bihi fuadak. Anso totop tenang ate-ate niba on dainang. Mula mangecet iba tu dakdanak niba, amang, pade ma ho da uamang. Uamang, ulang amang pailao tu alak i. Ulang pailao tu alak i. Nimmu do, ulang dokkon. Ligin ma anak nia. Anggo i na goyakan roa ni on i. Ulang bandingkon anak mi tu anak ni alak. Nda tola. Anggo ibandingkon anak niba tu anak ni alak, nga ra ia i. Harani nga sarupo tong panganonna. Ho batu do na ilenmu panganonna. Tontu pira ate-ate nia. Ia salak do na ilen nia. Na dayuk-dayuk do ilen nia. Ho batu do. Aspal, tiang, pasir, karekel, i do na parlen i. Jadi songon i do inang. Ulang iburaan anak niba i, ulang incaan anak niba i. Bia do amang, bantu ma dabu ma dabu le. Pade ma dang ho amang. Ulang paila dabu amang tu halak. Ligin ma anak ni sian i, ulang ninna. Idokkon ia non. Itong iligin-ligin uma i, ise lang ayah nia. Ise lang umak nia ningia buseng i, ngon dia panganon nia, ngon dia panganon ni alai, ningia buseng nanon jo. Olo tehe, nani rohamu ma i. Kan mulak-mulak tu ho ma non kalimat i. O begu, ning umak nai. O begu, olo umak ni begu, ningia buseng. Kan? Idokkon ko begu tu anak mi. E umak ni begu, ningia buseng antong. Bo begu ma nia. Idokkon ko begu. Na on ma. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dung lalu hijrah ni Nabinta, ioban ia na adong ate-atena. Aha ma na parjolo ikarejoon kalai? Di Madinah Al-Munawwarah, dung tolap Nabinta tusi, langsung ma ibangun Nabinta, ima Masjid Quba. Mangua ning Allah dalam Al-Quran, "La masjidun ussisa 'alat taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fih." Satu masjid yang dibina atas dasar takwa dan kecintaan dan kasih sayang. Lebih baik kamu berdiri di sana salat daripada di masjid yang dirar, yang tidak ada manfaatnya. Aha ma i? Masjid. On ma na pertama ibangun Nabinta. Ibangun Nabinta madrasah, ibangun Nabinta bangunan-bangunan agama na mambina umat. On do, ho pe mula calon kepala desa ho, aha do niatkononmu? Niatkon pature madrasah. Harana madrasah na i kampungmu i, on ma na manjago huta i. Madrasah na i kampung i, on ma na manjago huta i. Ise guru madrasah i, on ma na paling pade di huta i. Harani aha? Daganak i ma, alai ma na mangajari daganak i, ulang manangko, ulang paoto-otoon, ulang mambuat harambir ni alak, ulang mambuat botik ni alak, ulang mambuat lancak ni alak, ulang mambuat hak ni alak, na tola mambuat bati. On ma na mangajari, on ma na mangajarkon kisah-kisah. I ma mula iba guru sikola Arab, carito do ipabahat tu daganak on. Anggo ilmu na pola bia dope i. Mula iba guru sikola Arab, carito do na paling bahat. Carito, sumbayang asar nai, sumbayang zuhur nai, ijago, guru nai ulang sumbayang. Marimum kalai te adong na so sumbayang, ijago, ipature parsumbayang nai. On do na paling porlu tu daganak. Baru kisah-kisah, kisah ni alak na jahat, kisah ni alak na pade. On do na paling pade tu daganak, inda pe do marimo pekah kalai, inda pe do marimo kewajiban kalai, i do i tu daganak. Songon dia, so aman utai, inda na tangko arambirmu, martarimo kasih, mula na tatangko arambirmu, mambuat arambir ko, taruhon dua tu guru sikola mangaji man, taruhon dua manyabi ho, len di guru mangaji ni daganakmi, songon i do i, harani aha, ia ma na mangajari selamat utai, mula inda aman utai, baen na so aman do i nangkin guru-guru nai. Porlu do i guru, ita pe guru on porlu adong perbaikan. Porlu adong perbaikan. Jadi aha ma na pertama ibangun Nabinta? Ibangun Nabinta ma madrasah dohot masjid. Jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, i ma sidohonon, i ma Syekh Yusuf Al-Makassari, alak Pulau Makassar, mangua ningia, "Qalbul insan wa huwa arsyur Rahman." Ate-ate ni manusia i adalah aras ni Allah Ta'ala. Aras on inang na santak godang ni on, na santak godang ni aras on. Aras on na paling godang, benda na paling godang. Adong dunia, adong matahari, adong bulan, adong bintang, bermacam-macam planet. Pitu lapis langit, pitu lapis bumi. On ma sude. Akan tetapi, ipapayak gari dunia on inang, inda jabat sabatu nin partapaan ni angkang i. Songon na martapa do muida angkang i ginjang ni batu. Songon na martapa do muida isi. Sada i antong isi te. Ipapayak gari dunia on di aras, inda jabat sagodang ni batu i di lapanganta on. Menekna. Kan? Ia batu i do parjugukan nia. Kan? Anggo Allah Ta'ala aras i ia puna. Wa huwa Rabbul Arsyil Azim. Allah yang punya aras yang besar itu. Berarti Allah berbangga dengan arasnya. Allah banggakan itu arasnya. Jadi aha ma na ibanggaon ni Allah Ta'ala i, idokkon Syekh Yusuf Al-Makassari, "Qalbul insan wa huwa arsyur Rahman." Ate-ate ni manusia i, on ma kebanggaan ni Allah Ta'ala pada diri ni manusia i. Aha kebanggaan ni Allah? Adalah ate-ate ni manusia i. On ma ijago ate-ate, ipaias ate-ate. Ate-ate na ias akan keluarlah sebagai kebaikan-kebaikan. Porlu ijago ate-ate. I ma sidokkon lagu i, bian ni lagu i. Dalam diri manusia ada segumpal darah, manakala ia baik, baik seluruh tubuh. Manakala ia jelek, jelek seluruh tubuh. Segumpal darah itu adalah hati manusia. Segumpal darah itu adalah hati manusia. Bermacam-macam amal perbuatan manusia, namun sumbernya hanya satu. Amal yang baik ada pada hati yang baik. Amal yang jelek ada pada hati yang kotor. Segumpal darah itu adalah hati manusia. Segumpal darah itu adalah hati manusia. Payun. Dalam diri manusia ada segumpal darah. Kala ia baik, baik seluruh tubuh. Manakala ia jelek, jelek seluruh tubuh. Segumpal darah itu adalah hati manusia. Lagu on inang huparsiajari on di Moka, di sada bagas na santak burukna, pintuna na ibaen-baen doma, di sada tempat kawasan ni alak-alak hitam. Ise ma mangajari au on? I ma Tuan Syekh Abdul Jalil, sian Lumban Dolok. Iajari ia ma au dompak di Moka ami. Harani aha? Porlu ningia ate-ate. Kebetulan inda dong surat-surat ni moka. Inda dong surat-surat ni moka. Jadi isi iajari ia ma au lagu na penuh dengan hati. Ima ibaen ia Dalam Diri Manusia. Jabat do inang ulaguonon, taringot do au disi i. Ia sannari tong Sidimpuan di Masjid Al Irwan. Jamaah sekalian rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni rohangku inang, tarsongon ma jolo kajinta di ari sadari on. Carito ate-ate. Mula ias ate-ate i, na kaluar sian ate-ate i kebaikan, kemuliaan, cahaya, nur, kelemahlembutan, kalimat na pade-pade, na bisuk, na pade, na dia na mocom sasudena. Mula jahat ate-ate i, kotor ate-ate i, sedang kotor ate-ate i, aha ma na kaluar? Judes, tangkang, jontal, aha dope nangkin i. Mocom ma isi. Songon dia mamasuna, songon dia inang mamasuna? La ilaha illallah. Ima so di sada maso na jolo, ketika marsiajar au dompak di pesantren, ke ma ami tu guru Puli, na di Pidoli na jolo. Na jolo na biasona tu Pidoli marguru. Jabat malam Jumat isi ma i marguru i. Samulai jam 11 sampe tu kotu subuh, na mar la ilaha illallah i sajo. La ilaha illallah i sajo ma karejo. Onggo modom iba. Kadang ma tarpodom. Iulakan mulak. Ma tarpodom naron, leleng, satonga jom. Iulakan mulak. Nga iboto guru i ni roha tong. Kan? Jadi jemaah sekalian rahmati Allah, aha ma ningia idokkon gurunta i, mangoa ningia, mula got ias ate-ate niba ningia, adong zikir paias ate-ate. Bia ma ningia, pasang ma ningia. Itanda ho, iboto ho do inang aek na manetek sian topi ni tobing. Manetek ngon batu tu batu. Adong ma i kan, rade kan olbung, muli-muli ias, muli-muli ias, tes, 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 ningia manetek. Kan muli ias ma i. Ianggap ma aek, kalimat Allah i, ianggap ma i aek na manetek tu ate-ate niba. La ilaha illallah. Pas di Allah na i, manetek ma ibaen tu ate-ate niba. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha, baen jolo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Songon dia zikir hati paias ate-ate ajarkon gurunta i, on pe na mangizinkon na montuamu, so iamalkon hamu, i dia sajo. Ra kadang di motor, ra kadang di motor dabo, songon pandokkon ni Amrin i, sedang jahat ningia dalan i, inda deges dalan i, marbunggal-bunggal, baca ma son, la ilaha illallah, la ilaha illallah, nimmu, paduahal na bunggal-bunggal dohot i le, baen soni zikirna, la ilaha illallah. Wallahu a'lamu bissawab, wa ilmuhu, wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beberapa pengumuman. Na maninggal Hajjah Siti Maryam binti Sutan Bangun, Hajjah Salamah binti Baudin, Zulherman bin Dahlan, Gunung Barani dan Jambatan Bosi, Nur Asni binti Sutan Aritonang, Batang Kali Julu, Mukhlis bin Muhammad Soleh Lubis, Darussalam, Gunung Baringin, Hajjah Toibah, Derliah binti Muhammad Nur, Sipolu-polu, Sahara binti Agus Lubis, Sipolu-polu. Dung i hita doahkon jolo, kebetulan paopamu i si Jabir sedang urusan on di imigrasi. Mana tau ro teleponna, so iangkat ninna. Jadi maksudna, hita bacaon jolo Fatihah, so idaon Allah Ta'ala dialai kemudahan dalam urusan nilai masuk imigrasi sian Dumai laos tu Malaysia. Takirimkon tu sude-sude pangurusna i. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وحده والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. حمد الحامدين، حمد الشاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها يا رب العالمين. اللهم يسر أمور محمد جابر يا الله، ويسر أمور من معه يا أرحم الراحمين، يا مجيب السائلين، ببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يسر أمورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضى لطيفة، محمد صالح، وشمس البحر، وستي خديجة، ورسوة، وزبيدة. اللهم اهد ستي هاجر وفردوس وتوفيق وأنا ومطيعة. اللهم ارزق أولادا وبناتا صالحين والصالحات لستي خديجة وآل عثمان وأندي مصهر. اللهم جوز عبدك وعبادك عيسى ورمضاني وسرياني يا رب العالمين. اللهم نجح نور حسنة برحمتك يا مجيب السائلين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها، فاغفر لنا يا الله مغفرة من عندك، ولا يغفر الذنوب إلا العظيم. أنت العظيم يا الله، أنت رب العالمين. اللهم يا حنان، يا منان، يا ديان، يا سلطان، يا رب العالمين. اللهم ya Allah, ya Tuhan kami, pada hari ini kami akan pergi bersama jemaah kami ke Makkah dan ke Madinah. Berikan kemudahan bagi kami, ya Rahman, dan berikan rezeki bagi seluruh jemaah kami ini, agar mereka sampai ke tempat yang akan kami tuju, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, janganlah Engkau memanggil kami kecuali setelah sampai kami ke tanah suci-Mu. Jika tidak ada rezeki bagi kami untuk menziarahi keduanya, gantikanlah harapan kami dengan surga-Mu. Ya Allah, ya Tuhan kami, tetapkanlah hati kami di dalam menuntut ilmu dan menjaga agama-Mu ini, ya Allah. Wallahu khairan hafiza. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikan keampunan kepada semua anggota Majelis Taklim Baitul Bukhari ini, ya Allah. Lapangkanlah dalam kubur mereka, ya Allah. Sejahterakan mereka di dalam kubur mereka, ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim, ya Mujibas Sa'ilin. Bagi jemaah kami yang masih ada, berikan mereka kesehatan dan kekuatan. Dan bagi jemaah kami yang sedang sakit, berikan mereka kesembuhan. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم عليه والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. تقبل الله منكم ومنكم تقبل يا كريم. Insya Allah di ari Sabtu on igontion Tuan Naborkat, anggo na Tuan Naborkat digontion ayah-ayah gurunta na leleng nai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah on, insya Allah, na got pabuat jemaah umroh kita, mana tau adong na got dison dope pabuatkon, na pola bia, mula got mulak pe na pola bia da.